Jadi ini bagus ditajdid. Arti ditajdid itu setiap kali kita handak membuka dagangan, membuka toko, baampar baurak dagangan kita, maka ketika itu ditajdid, diperbaharui niat kita. Bismillahirrahmanirrahim. Sahaja aku membuka toko, handak badagang, menjunjung perintah Allah. Nah, itu tajdid ngarannya. Esok kita handak membuka toko, kaya itu pulang. Kada ingat guru ai, tulisi di lawangnya ganal-ganal. Makanya mangalih-ngalih kada. Jaka ibarat parang tu spesialis andaknya di sini nah. Andak di atas parang nah itu tulisan ganal-ganal dia. Jadi ketika handak ka pahumaan, nah maambil parang tu ingat, sahaja aku ka pahumaan ini, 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 ini. Nah itu diakal-akali ai. Mun kada diakal-akali, kada mau baakal tu. Bujur tu pian, mun kada kaya itu kita ni kada pengaruhnya, kada telaten kena, ya kan? Kada terlatih kena. Nah, ini di bawah ni nah, di bawah ni. Wa idza aradta an ta'tiya suqaka aw syai'an min umuri ma'asyika ka san'atin aw hirfatin aw ghairi dzalik fanwi. Nah, ya lah, disuruh kalau fanwi bihi talabal halali wal ittiba'i li sunnati Rasulillahi wa iffata nafsika was sa'i ala iyalika wal istighna anin nas wa ta'attufa alal akhi wal jari wa ada az-zakati wa kulli haqqin wajibin id samaratu zalika an talqallaha azza wa jalla wa wajhuka kal qamari lailatal badri. Maka dari itu, tatkala kamu ingin mendatangi tokomu atau tempat yang berkaitan dengan mata pencaharianmu, kantor apa ngarannya, ka kantor, ka sekolahan, ya kan? Sama tuh. Pokoknya nang menghasilkan duit itu sudah usaha kita tuh napa? Ka kabun, ka perumahan, ya kan? Ka toko. Munnya sudah langsung rokok, rumah lawan toko itu tinggal membuka aja, waktu membuka itu kita. Seperti pabrik, tempat industri dan lain-lainnya, maka niatlah untuk mencari rezeki yang halal. Nah, ini niatnya. Ulun bahari pian lah, nah mana kitab ini lah, ulun manuakan supaya pian, ulun bacatat bahari di sini. Tahun berapa ini belajar, ketika ulun handak bulik sudah kacatur di sini nah. Nah, ini nah, tulisan dulu. Agar supaya dipandang Allah, agar supaya jangan dipandang Allah mencari dunia, tujuan badagang mencari nang halal. Nah, tulis apa tuh bahari? Nah, ini kitabnya di hadapan pian, lawan kitab-kitabnya, lawan dalil-dalilnya, lawan Arab-Arabnya, lawan arti-artinya ada. Masa pian kada handak manggawi lagi? Artinya supaya kita ini nah 24 jam itu jangan dipandang Allah, jangan dilihat oleh Allah, terkecuali urusannya adalah urusan ibadah. Nah, kada betah tasalah tu. Marah manusia melihat badagang, marah manusia melihat bacari duit, kada jadi masalah. Nang iyanya tu kan Allah dan Rasul nang melihat kita bahwa kita ini mencari, baibadah. Salah satunya baniat, yaitu tadi mencari nang halal. Bila baniat mencari nang halal, berarti menjunjung perintah Tuhan tu sudah. Tuhan menyuruh, ya kan? Tuhan menyuruh. Maka niatlah untuk mencari rezeki yang halal. Dan nang kadua niatnya pulang mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, seorang nabi yang pernah berdagang. Nah, Nabi kan pernah berdagang, Pak. Dua sudah. Tiga, serta berniat untuk menjaga kehormatan diri. Nah, tiga pahala sudah didapatkan. Juga berusaha memenuhi kebutuhan keluarga. Empat sudah niatnya. Berniatlah juga untuk tidak mengharap belas kasih manusia. Lima sudah niatnya. Serta berniat untuk membantu saudara dan tetangga. Enam. Dan yang tak kalah pentingnya yaitu berniat untuk menunaikan zakat. Tujuh. Juga segala kewajiban yang terkait dengan jual beli. Karena hasil dari niatmu ini akan mengantarmu bertemu dengan Allah dengan wajah yang bersinar seperti bulan purnama. Nah, ini kena bilanya kita batamuan lawan Tuhan, maka muha kita ini kaya bulan purnama kena. Dengan sebab niat nang baik tadi ketika bausaha. Maka ini hari-hari kada? Hari-hari. Pahumaan hari-hari. Ka toko sudahnya, hari-hari bagana dalam toko. Mamasar jua, sama haja itu jua mun nang hari-hari, mun nang dua tiga sakali saminggu tu kada jadi masalah, nah itu, nah saitu dulunya mamasar niat. Ampat kali saminggu, ampat kali, gitu. Nah, ini kada dipraktikakan kan kada anu kena dicatat dahulu nih nang tujuh macam itu tadi nah. Jadi hap diandak basilah marah di muhara lawang tu nah, balihat kita tu dahulu, ya kan? Turun sudah ai. Esok kan kaya itu pulang nah. Coba pian pikirkan, urang nang mamasar tu, urang mamasar tu, mulai inya handak turun mulai rumah tu nah, ka pasar, bamalam samalaman, bulik pulang, mulai inya tulak sampai bulik tu, nilainya ibadah tarus. Jadi kada gagampangan pian. Walau inya kada ingat paribahasanya lawan Tuhan, kalau inya badagang kada jadi masalah, tapi nilainya ibadah. Apalagi munnya ingat, nah, itu kada kawa dikisah. Nah, sudah ingat, tambah tadi niatnya pulang. Andai kata kita bauntung, nah, babarakah. Andai kata kita misalnya tadi, nang kisah jar ulun hari Salasa, kada pacang bujang, kita dapat pahala. Bujur haja lapah, tapi nilainya itu nah, kal mujahid, seperti urang nang berjihad, urang nang berperang di jalan Tuhan. Adalah sia-sia lah. Pabila kada baniat, sudah lapah, kada pacah bujang. Nah, mana kada dinilai Tuhan urang bajihad, mana, nah, ngalih sudah. Nah, tinggal lapahnya iya lagi nah bisa menggerunum, kada sabar, datang manyarik-nyarik, bini sudah sarik jua di rumah pulang, pas bakalahi kena akhirnya. Nah, kenapa? Karena kita jua nang taksir, kita jua nang kurang ilmu. Pokoknya yang jelas itu aja nah, catat niat-niat nang ini tadi, tulis di lawang ganal-ganal. Jadi ketika kita handak mambuka lawang toko tadi, sudah ada di situ batulisan, ingat tu nya. Bah, kita ni kabanyakan nang dipikirakan, bujur kada? Kada ingat, baingat, baingatan ja kita. Ini ulun mangisahakan kawan ulun nang bahari nah, kakak kelas dari ulun. Urang Kusambi, daerah anu, daerah Barabai sana. Inya di atas lamari tu batulis tarus ampunnya. Jadi ketika handak mambuka lamari, di lamari tu ada duit, ada pakaian, ada pulpen, ada kitab. Bila inya handak ka lamari tu pasti ada tulisan di atas. Ketika di situlah jarnya, kita pasti ingat dan kita pasti tabaca. Pian tu mahapal lah nang basilah tu. Baca aja tarus, itu bisa kada hapal, lambat hapalnya. Dibanding lawan urang nang maandak ketik. Ampunnya tu pian, wah, kada dikisah. Di pamasakan tu haja nah batulisan di atas ampunnya. Pan. Lalu ketika situ tabaca pulang. Kena ka atas lamari tabaca pulang. Ingat tarus. Dasar pintar, bujuran pintar urangnya. Nah, itu. Ada kita ni kabanyakan nang dijapai lalu kada ingat. Nah, supaya ingat itu nah diakali tadi, supaya baakal. Supaya pintar, supaya ingat. Nah, itu. Mun handak, ya kan, mun handak dapat gawian nang mahmud, nah, nang terpuji. Sudah gawiannya misalnya kaya itu tadi, nang mahmud, tapi niatnya kada baik, itu ampih jadi mahmud, menjadi mazmum kena. Ka pasar baapa? Sudah, mencari duit pang sudah. Selamat pang sudah tu. Kada ada nilainya sama sakali itu. فعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من طلب حلالا استعفافا عن المسألة وكدا على عياله وتعطفا على جاره لقي الله وجهه كالقمر ليلة البدر. Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, barang siapa mencari rezeki yang halal dengan tujuan agar tidak meminta-minta dan memenuhi kebutuhan keluarganya, serta mengasihi tetangganya, kelak ia akan bertemu Allah dengan wajah yang bersinar seperti bulan purnama. Hadis riwayat Baihaqi. Nah, di sini ada lagi nah niatnya. Nah, kita baca dulu lah. وانو أيضا الورع في تجارتك وأن تدع كل ربح وكسب يعرضك لما يكره الله تعالى ولو كانت الدنيا كلها، وتنوي الإخلاص في تجارتك وعملك والنصح لمن تشتري به منه أو من تعامله، وتنوي عون المسلمين بعملك وتجارتك، وأنه من استعان بجاهك أو بمالك أو بعلمك أو بغير ذلك أحد أعنته متى قدرت على ذلك، وأن تذكر الله تعالى في سوقك وعملك محتسبا. فقد جاء في الحديث: ذاكر الله في الغافلين بمنزلة الصابر في الغازين. Tadi tujuh macam sudah niatnya, ini ada pulang disuruh sidin bertambah. Dan berniatlah juga untuk bersikap wara, menghindar dari hal yang diragukan kehalalannya. Halal kah, kada kah? Halal kah, kada kah? Nah, itu apa ngarannya, dihindarakan. Jadi baniat nang selain nang tujuh macam tadi, nah, handak bersikap wara dalam perdaganganmu. Hendaklah engkau meninggalkan seluruh keuntungan dan pekerjaan yang menyebabkan Allah Subhanahu wa Ta'ala murka kepadamu, meskipun keuntungan yang akan kau dapat berupa dunia seisinya. Ya Allah. Juga berniatlah untuk ikhlas dalam perdaganganmu dan pekerjaanmu. Dan janganlah segan untuk menasihati orang yang kamu beli, menasihati orang yang kamu beli barangnya atau orang yang bermuamalah atau berinteraksi denganmu. Nah, jadi jangan sampai kada ikhlas. Ya kan, jangan sampai kada ikhlas. Jadi disuruh ikhlas kita badagang. Bilanya kita kada ikhlas, nah iya sudah tu ngalih ai, ngaran kada ikhlas ngarannya. Nah, jadi ikhlas, jangan kada ikhlas. Berniatlah untuk ikhlas dalam perdaganganmu dan pekerjaanmu. Dan berniatlah membantu orang muslim dari hasil pekerjaan dan perdaganganmu. Jika ada orang yang meminta bantuanmu dengan kedudukanmu, hartamu, ilmumu, atau sesuatu yang lain, maka bantulah dia selagi kamu mampu. Jangan mahadang kaina, ya kan? Jangan mahadang kaina. Mun mahadang kaina, kalu-kalu kada sampat. Makanya zamannya sudah nang mati mendadak, mati mendadak tuh ya lah. Dan hendaklah kamu berzikir mengingat Allah di tokomu atau di tempat kamu bekerja, semata mengharap pahala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, orang yang mengingat Allah di saat orang lain lupa, mempunyai kedudukan yang sama dengan orang yang sabar, tetap berperang di saat orang lain kabur dari medan perang. Hadis riwayat Hakim dan Turmuzi. Nah, kemudian kita sambungin al-kasbul mazmum, yaitu pekerjaan tercela.